Dagiti Proverbio Kapitulo 21. Nalaka nga idalan ti apo ti panunot ti ari, akas iti kalaka ti panangiturong na iti ayos ti waig. Mabalin nga ipagurup mo anay imbag amin nga aramid mo, ngam laglagi pam at tingitingan ti apo dagiti panggap mo. Aramidem ti naimbag kan naing kalintegan. Adada maragsakan ni Yahweh iti dayta ngam ti panangidatag mo iti daton. Kinatangsit kan kinapalangguad ti mangituray kadagiti managdakdakas ket maibilang a basol dagitoy. Agplano ka as iaannad ket maadan kanto iti nawadwad. Nugangganatom ti aramid mo, agkurang kanto iti kasapulan. Mabit a mapukaw ti sanikwa a nagunod mo iti sinasaor. Ket mayarig iti silo a mangiturong ken ka iti ngiwat ni patay. Matnag dagiti managdakdakas iti kinaranggasda. Di da kayat ti agaramid iti nalintag. Nakilo ti dalan dagiti adda basol na, naimbag ti aramid dagiti nalintag. Nasaysaya at ti agnad iti tuktok ti balay, ngam ti makidin na iti man nakisubang nga asawa. Kanayon amawaw dagiti managdakdakas nga agaramid iti dakes, awan na pulos ti asida iti padada a tao. Numadusa ti maysa a tao ang mangipagarup at ti labagi na ti naimbag, uray pa'y tinengneng sumirib. Makaadal ti masirib iti maisuro ken kuana. Ammo tinalintag a Diyos ti mapaspasamak iti balbalay dagiti managdakdakas. Katyag na ti pakadadaelan da. No di mo ipangag ti asog ti napanglaw, saan kan tumat a maipangag inton sikat ti umawag. No kapungtot na kati maysa a tao, sagutam iti nalimad katagbaaw ti pungtot na. No maipakat ti hustisya, maragsakan dagiti naimbag at tao, ngam maladingitan dagiti managdakdakas. Ururayon ni patay ti maysa a tao asumina ti naimbag adalan. Nunayat ka iti ragragsak, arak ka nagkakaimas at taraon, pulos adi ka bumaknang. Sa gabaan dagiti managdakdakas, tirigat a panggapda nga ipalakam ka dagiti naimbag at tao. Naimimbag ti agbyag a may maysa iti litang, ngam ti makikabalay iti naunget ken managreklamo nga asawa. Agbyag iti kinabaknang ken kinanamay dagiti masirib, ngem ti maag busbusen na asi papardas tinatgadan na. No naasi ken nalintag ka, napaot to ti panagbiag mo. Raumen da kanto dagiti tattao ket kalangan da kanto a nasayaat. Tinasikap a general, kabaelan na asakupan ti maysa a syudad asal sa lakniban dagiti napipigsa a lalaki. Ket dadaelan na dagiti bakod a pagtaltalkanda. An nadam ti panagsaritam no kayat mo nga awan ti pakaisagsagmakam. Ipakitam kanyak ti maysa a tao ang mangipagarup at ibagi na ti kasayaatan, ket ipakitak ken ka ti maysa a tao a natangsit, napalangguad, ken di nabigbigan ti kabaelan ti sabali. Tinasadot a tao a di na kayat ti agtrabaho, patayon na matla ti bagina. Awan ti sabaling aramid na, no dila ti panang pampanunot na iti kayat na atagikwaen. Nupay kasta, mangted as ibubuslon ti nalintag. Kagura ti apo dagiti managdakdakas nga agitatag ka dagiti daton ken kuana. Nangruna no dakas ti panggapda. Awan ti mamati iti pamanagnag ti naulbod. Ngem maawat ti sao ti tao amang panunot a naimbag ka dagiti bambanag. Amo tinalintag ti araramiden na saan na kasi ti managdakdakas nga agin kukuna katipan na ti amin na kabaelan na nga agpamarang. No makapungtot ken ka ti apo, saan na ka matulungan ti kinasirib, kinalaing ken sirmatam. Mabalin mo nga isagana dagiti kabalyo a pakigubat, ngem ti apo ti mangted iti balliki.